¿Estás en Madrid o estás aquí? Yo desde hace 3 años mudé a mi familia a Motul, tengo 2 hermanos, 2 hermanas, y uno de ellos has a Wi-Fi connection, which you can use in flight mode from the moment the doors are closed and until you leave the aircraft. Si han traído equipaje de mano, por favor, colóquenlo en los compartimentos situados encima de sus butacas o debajo de sus asientos delanteros, dejando despejados los pasillos y salidas de emergencia. Durante el despegue y aterrizaje, compruebe que su mesa está cerrada, el asiento en posición vertical con el reposabrazos bajado, el reposapiés plegado, el cinturón de seguridad abrochado y la cortinilla de su ventana abierta. Please place your hand baggage in the overhead locker or under the seat in front of you, making sure not to block the aisle or emergency exits. During takeoff and landing, please check that your table is folded away, your seat is in the upright position with the armrest down, your footrest is folded away, your seatbelt is fastened, and the window blind is open. Por su seguridad, les recomendamos que mantengan su cinturón abrochado y visible durante todo el vuelo. Y siempre que la señal luminosa lo indique. Para abrocharlo, inserten la trabilla en su enganche correspondiente. Para soltarlo, simplemente levanten la lengüeta del enganche. Keep your seatbelt fastened and visible during the flight and whenever the seatbelt sign is on. To fasten the seatbelt, insert the tag into the buckle. To unfasten, simply lift up the flap on the buckle. This aircraft has 10 doors, all marked exit. In the unlikely event of having to use the evacuation slides, follow the lighted path. Leave all baggage behind and remove high-heeled shoes. Este avión tiene 10 puertas de salida señalizadas con la palabra exit. En el caso de tener que usar las rampas de evacuación, siga la senda luminosa. Deje todo su equipaje y quítese los zapatos de tacón. Debajo de sus asientos encontrarán un chaleco salvavidas. Sáquenlo de la bolsa y para ponérselo, introduzcan la cabeza por la abertura y pasen la cinta de atado por detrás de su cintura, enganchando la fijación de la hebilla de un extremo a otro y tirando de la cinta para ajustárselo. Para inflarlo, solo tienen que tirar con fuerza del tirador de plástico rojo o soplar por el tubo. Y recuerden, nunca deben inflar el chaleco dentro del avión. You will find a life jacket under your seat. To put it on, place it over your head, pass the tapes around your waist, and make sure that all fasteners are secure. Pull on the tapes to adjust. To inflate the jacket, pull firmly on the red toggle or blow into the mouthpiece. And remember, only inflate the jacket when you leave the aircraft. En caso de despresurización de la cabina, se abrirá automáticamente un compartimento sobre sus asientos, que contiene máscaras de oxígeno. Tire de la suya, colóquela sobre su nariz y boca, y respire con normalidad.
para quienes la experiencia de vuelo se convierte en un viaje lleno de ventajas exclusivas y servicios preferentes. Si son ustedes socios del programa, recuerden que utilizando su tarjeta Iberia Plus en este vuelo y también en su día a día en las